Lang kethe pini pen niphli keplenglo, bonta alang kesanjui angring ke avelang. Laso alang kethe pen ajok lapu Nijang Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama Rongkhang arlo ke arong pen amatsi lang kanglum. Lang kethe pen kephodunvek arat atum aphan jasemet pen Bithung Rengthama constituency arlo ke non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame sorkar pen akerap nangpalele ako amethang jongjong akhi pen sanghan akerap palidambomlo. Sita lapu Rongkhang constituency arlo han lokrok Pator arong lang kanglum nithomlo sita kesung kephodet arat atum aphan akerap avepinlang. Rong lang kanglum chok ajok kedo kethak adim ave, tovarpi along tilpar chidipsi han an kachotuntun. Lapen mek kejang, lapen mo lang le avelo pusita hem ke donolo, haino laplo pusi lahai hem kachikimji aphan nangrap asonte ning ingsampikji pusi ningjepon. Lapen non lom lang kethe ahut sitame kejun alang mesen avedetlo, lasi prapjin pen kejun alang nangrap tha pusi rong arat atum pen choningripon. Tum kesung apatum ni, ajo pen adap pen hedi, lang nangkanglum kecheng pen lo, lang nangkanglumlo, hem angret anda la theklonglo do, hem angdeng lum-etlo. So, dak non itum choklem chodam mane sang pen danglok tirpal ado ven dathang hubida ave, tirpal non bhara si bang long si bhara van. Lang hubida, lang tum dom kon lang lum-et, hem bri lum-etlo. Lang hubida dan tum non longle la. Ni ko-an la lang kethe? Lang kethe pini pen nini lo. Nini. Nini non anta samse lang. La nini. La nini lang kanglum pen komatne lapuson nanglitum aphan varsai keme lason ke nangkevanpi abang cheparong ma? Non mat ke avela. Na, tin na, amun ka joka. Lapen labangso nini lang kethe aphuthak kopipi asonsi nanglitum kanahokdun ason kedo? Nelitum selang kethe non ke lalo. Thangta non nanglele lang, hokdun ke thangta bos kanglele kin. Pen nanglitum non ta la kehamji la lang abang kekomji angthek theklonglo ma nanglitum? Non ma lang kekomji angthek abang theklongle lang. Pen la theklongle lang pen nanglitum aphan nangram nangji pu alamthe kopi kachiningridunji alamthe? Lalo non itum aphan nangrap, nangram te la lang abebosta itum lang la junlongle. Domkol ada rongsi, dang ne rongsi anta domkol inglum phailo. Lang bebosta lapen non mat kecho kejun bebosta thangta avelang, kedo tilpal silpal. Thangta, thang bebosta avelang non ma bidan, hot ta avelang. Labangso arong amen kopi ne? Hanlokrok Pator arong. Labang kopi homosti si kapuri ne? Rongkhang homosti. Rongkhang homosti. Nelitum non hem non ta dotha avepin, non hem ta rup-etlo, apok ta avepin, non sop dotha ave tuvi pen adak si kedolo. Itum. Hem along kopi pisi kanahokdun nanglitum? Hem bo along phak kachepangreng la, hem ne along sok ke, sang. Hem along ke ri thekthedetlo, bo kak hai ta jon pho jon throk do nana tong do ne ri ta ri thekthedetlo, phak ta do. Phak ta osomar ta jon krepho do, api ta jon ni do. Nana tong do ne ri dun thekthedetlo, anke kecho adim ta avedetlo, jo chainong ta do, aja ta do, konana ne. Lo hem ta avepinlo, hem apong anta sok krep-etlo, hem apong ta avepinlo jo. Non kechepachong adim ta dak helo ho, lason inglong along. Kedoji adim abang ke, ladak abang ke alongle kethokdetlo, non ahem ave, ahem abang nangkimpi nangji. Dak kedo adim, osomar kebi kethi pen itum mat sungpiklo. Kove ajo si ana kecham anta lapusi nelitum kedolo. Nanglitum lapu-an akesung pen. Lapu-an akesung. Komatne nangkerap abang dolo ma? Avelo. Oh, avelo. Non lang kethe apor ahut. Thangta avelang. Non ma ke ho. Mane kopi ahomosti si kapurilo la? Rongkhang homosti lo. Rongkhang homosti. MP pen nanglitum aphan kopine varsai keme nangkevanpi lapuson chetheklonglo ma? Mo ephrang do-i meme, non mat ke thangta avelang he. Bela kachiningridun alamthe kopilo pu-ikji? Chiningri alamthe ke. Kesung keboi nangrap nangji, non hem anta heno-etlo, nasi kedo koma. Non lang nangsandetlo te do thai ta ave, yat ta ave, lahai lo he. Lang pon lo, lang pon-etlo, hem anta. Ahem ta kekreplo. Thek-iklonglo ke nangtum la ta lo krep-etlo hem. Labangso arong amen abang kopi ne la? Pator arong. Pator arong. Hanlokrok Pator arong. Ta. Nelitum arong Pator arong ke lapu-ansi, An alang kethe jo, oso pinso arloso akesar sarpi sarpo tovar alongsi nelitum kedo-iklo. Nanglitum ta nangmathapon-ik nang pura abang. Nanglitum hem lang kethe along kopi pisi kanahok dunlo? Dopiklo, ahem rit ta henulo, anke kasu harlung chenan ta adhok, ahalak sok, anta komat pon-ikpetlo. La-an non nelitum an kesunglo. Lasi nanglitum nanglangpon nang. Ako hu laso kangtui along ta dun chikangte, haladak ta hem nangpi nangji pusi nelitum nangchonung kedun. La lang kethe ni ko-anlo pini pen? Lang kethe nini bak dolo. Dak nangkele ke. La nini pen nanglitum aphan komatne nangkerap abang dolo? Inut ta vang-ik-e la. La kopi ahomosti ne kapuri? Rongkhang lo. Tangte nanglitum la MP aphan kopisi nang kachiningri dunji, la kesung nangkerapji aputhak? Nelitum ke la inglong along ahem nangkimpi nangpo. Lahai nangselampi nangpo. Non immediate kejon alang. So alam nangpo. Nelitum ke la hem nangkimpi vek nangpo pu abang lo. Nanglitum non tovar along doprong pen mas kesung, an kopisi kesung. Kesung nailo, yo. Macam ma? Kesung nai mane la lang thelo, jalo kecho ta lapu-an nanglitum ta non nangthekpon longlo. Laso lo chetherak meme, alang kejun longle, ajat kejun longle, laso ko chetherak meme si nelitum ta la hem abang nangchohang-iklo, la hem neli. Nangli chiniji ma labangso arong along don ansi kedolo? Don 26 bak dobom. Rong ni rong thom pen don 36. Oh, don 36 neli pa-an lang sab. Tum laso lang kethe ajok pen ke hem rit ta do thai dalo, arpong ta pon-elo, hem ta ru thailo. Hak bi bon ta la ali chainong ta ali sikok-elo, do thai dalo. Kechutun chodang ho la longlong long sap sup patak sop patak si doramlo, osomar an abang ke a-ong hem ha hongkram si thonam-elo. Nelitum nelipei nelipo lapen apei neli pa-an abang kivet lo kedo ladak. Ante, nanglitum aphan nangkerap chetheklonglo ma? Kerap nangchethek, chetheklongle lang non mat ke. Tangte nangrap nangji pu chiningri alamthe nangli kopisi ningje kangtung? Nangrap nangji pu abang ke la hem rit kechikim aphan nangrap asonte pu ajat lo. Nelitum abang ke chikimji avarsai ave, hala nelipo ta keso kadokave ma he. Laso alam pusi hem kim abang nangrap ke asonte pu ajat lo. Te keding atum ta. Komat aphansi nangli hem nangkimpi nangji mane kachiningri ke, neli abang ke la CM tame la MP ke kiba Rensing Bey tame atum aphansi chiningrilo, atum aphan ingbong aphansi. Masi nangkimpi det asonte pu ajat lo. Labangso arong along don antong ne kedoji? So arong ke don 28 do. Don 28. Don tin ta inglum-etlo. Seta neli hem abang ke ru-etlo, ako ko-an ta ru-et pusi chethanlo. Seta neli abang langdamde lang, seta neli hem ke arpong ave pino nangtum nanglang tame. Nangli men chethan-ik. Neli men Biren Sing Engti, nelipo men ke Harsing Engti. Rong men ke Hanklok Pator arong. Choro lo. Pan langthe langpleng mate pini arni Karbi Anglong Live lapen Anglok nangtum dak Dongkamukam Press Center mate nangtum dak Dongkamukam Press Union ta kevang. Dak nelitum ahamphang along kahumri, dak nangtum adoi aphan neli pini aklong pen jorat pen choro lo. Lapen neli along pini na, ha chetongdun mate nelitum laso langthe langpleng neli rong mate neli hem kahumri, Thanlok Booth Committee, Bharatiya Janata Party President, lapen Thanlok President, lapen alanglitum jirpo jirpi, lapen dak neli rong, Thanlok Pator arong arat atum. Aphrangsi neli nangtum aphan Karbi Anglong Live lapen Anglok birta pangdak atum aphan chiningri alam ke lapulo. 1952 pen pini an nelitum amahang kethe aphrang pen Thanlok Pator arong chenglo. Laso aphi pen tame pini an sose 1986 lapen 2004 laso lang kethe kopi pen, langpi alang kethe chingbar rap pen nelitum ahavar laso ahut hem kiru pen danglok, laso atovar mate laso PW road ta pakka kali nang, anta laso atovar athak anta laso hem nangpi isi. Sai pini Karbi Anglong mate Assam government atum aphan kachiningri dun alam. Itum anong kejunge ke Karbi Anglong. Same Karbi Anglong si lang kethe. Abang ke neli Karbi alam ke kaman. Office ta nelitum ladak kethoi pinak Anglong kali. Lasi laso lang kethe ajoine, dak neli rong, Pator rong, neli abang ke Hanokok Cooperative Society klemchum abang si klembom, Secretary Hanokok Cooperative Society. Same ladak abang ke neli si arong asar. Lasi nanglitum ahin pen, rita pangdak dun he chiningri dun Karbi Anglong District mate Assam government atum aphan, non hep jong nanglitum hadak longle kangtui along nang kahumri dam kethek kanglong, laso longle kangtui abang ke RSVV pu scheme 2004-5 aphrang Congress adin ahut alanglitum si laso longle dak nanglangsi kedamtang EM Barim Sing Teron halaso ahut pikang ahut. Amat non abang laso patang kang-edet. Lasi non kedobom Karbi Anglong EM Tuliram Ronghang lapen ilitum kachinghon MP dak Rongkhang constituency MAC, alanglitum banghini chingvai chingthur ra ladak ta Hanokok Pator rong aphan ta, jate laso RSVVY alongle along, rat alongle along, itum rat atum si kenam longle. Lasi laso longle along la hem ihum bak tum titheklo pulote, ladak alangtum kesung mate abi avo pen danglok laso kedo aphan si ajakong chelongpo. Lapen ke ladak non amat ke kecho kejun aphan asap kasiksak do. Lasi nelitum society ahin pen patumi patumi dik abang government pen thang avasa pithekthek pusi choran ahin ta sang asap sap ron ponlo MP ateng pen. Lasi non amat ke ladak kesung lahelo, lang abang ke suman dore hoi. Lasi nelitum aphan tong halaso inglong along si tong policy ba ithek pulote mo aphi abang ke laso kejun alang kesung aphan nelitum akejoi do. Lasi neli rong hoi neli ladak 26 do Pator arong, lasi 26 arat atum kesung ke lahai. Lapensi ladak dolang Hanokok, havar arai, Hajong arai, Hajong arong, lapen Gedera arong, Rongboi, Ajargong, lapen Pasithi, Dewaguri, Saura arong, lapen Bhelapura. La-an ekdom more than soita polling center cover Rongkhang constituency angbong. Lasi ladak total population ta 3000 above. Ladak abang ke pan kesung do, lasi nangtum aphan rita pachin thulang ke, pini pan langthe langthe nangtum nangkahumri pen, lasi laso avarsai abang council ahin pen, isi avarsai pen pusi. Lasi nangtum aphan pana kesung aboi mate nelitum dak nipri neklang kebi kethi abang kesung nangtum kahumri ajoine, lapen